Na lhaset nom lou le koima koma sum thum hih in. Mi koma sum thum ding na jachat le sum hol in. Lunghel puldou na nei nom lou le love song sa hih in, ngai hih in. Aphat louva na hinkho aset nom lou le dongma manei hih in. Mi na kithopi nom lou vangin damheu chan mi houpi teijin. Gollhang in na hin jol a na nop lou jongle kamdam in lhadoh in. Marriage bol dinga um ta na gol ngai chu lungset chan teitei hih in. Akitepna suhbulhit lou mi chu ahin pet a jong athisa ahi. Ka kichen lhon tengle keiman ka dongmanu, ka dongmapa kisem phat nange, ti ho khu hui khut a manchah ding kigo tabang ahiuve. Na kam in Pathen thu sei jongle chun, guhthim a mi houdam na het lou le pan na bei ahi. Itobang in loupi in lang, in loupi tah noiya cheng jongle chun, corona jeh a koima get na honpeh lou laisea Pathen le ngailutna neilou nahi. Amun le aphat toh kitoh louva, aval behseh a mask kitom jong avetsen in, chule corona aumpoi tia hoitho tah a mask kitoh lou jong ngolna ahi kit in ahi. Sum tampi na kholkhom sangin na ngaichat dungjuijin sum kikhol jon. An tampi pi neh sanga iva khama ineh le damtheina ahi. Mi taona kimansah sah sanga thilpha joh iha bol le ingaichat Pathen in eipe joi. Alunghanna avel avel a miphul ho khu ngailutna nei ahipouvin, kinahna ding hol joh ahiuve. Chatamcha hijongle kingailu tah a idon khom le atuijin. Numei gilouvin bongnoicha aum khu kilhepna ahi bouve. Pathen in nataona asan theina dingin mi namu jouse nahinna pe nomin. Jou le nal a lamkai kaidoh a, itu ichate khutdoh a hung umlo sangun, an gum seh seh neh a, kachate phattheina holpeh ding kanom joi. Songa mi iseh le ichalpang joh ahin khaji in ahi.